Ìbínú tí ó mọ̀ pólówó òun ò lẹ́sẹ̀ ńlẹ̀, àfi tó bá ṣeni débi àbámọ̀ tán ní tó padà lẹ́yìn ẹni. Ìbínú tí tini pé ká dáràn tápá ẹni ò lè ká, kẹ́ni ó lè ṣìwàhù tán kó tó wá ká lójú ẹni. Bínú bá ń bí ọ, mọ́ sọ̀rọ̀ mọ́ sì ṣìwàhù dákun. Lóòótọ́ ọmọ àlè èèyàn ní rínú tí èébí, amúniṣìwàhù sì lọmọ aráyé. Àmọ́ kókété rẹ má bàa dégbà láti káwọ́ lórí kó tó rántí ìbòsí. Tètè kúrò ní sàkání ibi tínú ti ń bí ọ kínú rẹ ó rọ̀ náà. Gbogbo ẹni bá ti mọnú bí jù, àbámọ̀ báyìí ní gbẹ̀yìn ọ̀rọ̀ wọn. Ìka kí ló sún mi débí èsì hàn lẹ́nu orú wọn. Wèrè tó ń bugi jẹ a máa ní làákàyè ju onínú fùfù lọ nígbà tínú bíbí bá ń gun onítọ̀hún gàlégàlé. Àbájọ tí ìwé òwe orí 14 ẹsẹ̀ 29 fi sọ pé ẹni tí kìí bá yára bínú onítọ̀hún lóye lọ́pọ̀lọpọ̀, ṣùgbọ́n onínú fùfù fi ìwà òmùgọ̀ rẹ̀ hàn gidigidi. Kí Ànábì Muhammad sallallahu alayhi wa sallam náà tó sọ pé ẹni tó lè làyàn mọ́lẹ̀ kẹ́yìn ẹni ó dá gbáwó kọ́ lálágbára, bí kò ṣẹni tó ní kápá lórí ẹ̀mí ara rẹ̀ nígbà ìbínú. Ronú sí i dáadáa o.